Master Lindon, Baby King, strike. Nice one, bro. Congrats. Sige lang, okay lang. Congrats, bro. Hindi nalapis. GT. Sarap. Unlock. Picture daw siya. Ayan si Master Clint. Nakadali ng GT, oh. Lupit. Tribali po. Golden Tribali. Gusto mo hawakan? Sige. A few moments later. Si Master Lindon at saka si Boss Top, nagsisimula na silang maging si Spider-Man. Gapang muna, gapang. 1 hour later. Ay! Ang laki nun! Ang laki nun, sir! Woo! 1 eternity later. Wala akong pliers. Patulan leader ko. Master Lindon, Baby King, strike.